Keén asó onora? Alhamdulillah, añí aram así. Aziya onoráre deháiyum, añárar uggúa Ruáingga báiye, kemfor mazé báiyain, bicí fuain ókkol miliyóre uggúa Jong buli hoiyóre uggúa fílim niyalar. Fílim aibóu de e macór 10 tarík. Aibóu de cenel loiyó onoráre dehádir. Ar ér bútore ki ki estemal goríbou de yíano aññí onoráre hoódir. Zibá jong, jong hoór, jongor mazé hodún manúic ar hoduggún fuain estemal óiye, ar jong hoiyóre zibá néki diyé, jongor mazé hone jong goríbou de, keéngorí goríbou de, kibáfe goríbou de, itará ibáre fílimoré dicá gorí banaibólla báiyain de ya aij foijjonto bicí meénnot gorér, ehóno bicí meénnot gorát asé. Tóile fílim ibá 10 tarík, e macór mazé 10 taríkor mazé rilís óibar hotá. Toi hás gorí aññí íbar lokká durúde surótor bicí muúr mazé hotá hoówa nóza. Toi íbar zeddúr enformecon faiyí, tóile e fílim ibá bicí cúndor óibo, bicí dicáiya óibo. Óito fare saiyó onorá ibá saiyóre sukúttu faníyo zórit fare. Fílim ibá óilde hondilla, mani jong haré hoó, jong kibáfe goré. Fílimor nam Jong. Tar mani añárar mujahad báiyaindór ze sisthome jong gorér, sisthom endilla óit fare. Mani añár nozikor mazé ibá bicí esthrong óit fare. Saité maincóttu bála lage fán, ar maincór dilor mazé de asé góla fán. E sisthom loiyóre banaibóu de añáráttu dilor mazé endilla mikká lager. Hás gorí dhoóñr, cóñço, gura, bicí, mani bicí manúic ókkol ki goijjé, estemal goijjé. Ar tará ehóno cúthingor mazé asé né náki nái, yían hoói nofarí, mogor aññí hailla furú saiyí de ítara cúthingot asé fán lagen. Bicí meénnot gorér báiyain de. Tóile onorá e fílimma sai hámaká cíyar gorí diba, fottí uggúa Ruáingar hañsé za fán, foóñsa fán gorí diba. Kiyá hámaká bekkúnor ekkán dawot. Mani tará fílimor mazé buzáito sailé sair, añára mukké buzáito sailé sair, gale hoilé hoó, mani zeikká zaiba de sirif añárar koumoré buzáibolla. Hás gorí onorá e ziníccánoré fólo goríba buli aññí acá gorír. Toi fílim bicí cúndor óibo. Hás gorí onorá bekkúne ki goríba, ibá saái bade uggúa uggúa hámaká cíyar mari diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.